Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas pengorabenta kerna bahan khotbah Minggu, tanggal 3 Agustus 2025. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu tetap nemani geluh kami. I bas paksa enda ate kami ngorati kerna katandu. Sampati kami alu Kesahndu si Badia, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, jadi kami pelaku firman Tuhan, kegeluhen kami ernanam si mehuli man jelma si nterem. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, minggu enda igelari Minggu KAKR. E maka si jadi bahan khotbahta ibuat erpalasken Matius 18 ayat 1 seh 5. Janah si jadi temanta i bas Minggu KAKR e me ngaloken danak-danak i bas gelar Tuhan. Kekelengen Tuhan, kai nge pandangenta nandangi anak-anak? Setuju nge kita adi anak-anak e si ngerusuhi ntah pe si nggejeki? Adi menurut WHO, maka si ikataken anak e me sejak i bas bertin seh umur 19 tahun. Adi menurut Undang-Undang Republik Indonesia tentang Perlindungan Anak, maka si ikataken anak e me sejak i bas bertin dingen umur di bawah 18 tahun. Adi secara kinitekenta si imani, maka anak e me pemere Dibata. Contoh pengalamen Hana. Si awalna ia la banci mupus, tapi erkiteken gegeh pertoton ikabulken Tuhan pertotonna, ibereken Dibata man Hana sekalak anak dilaki gelarna e me Samuel. Kenca Samuel tubuh, maka ibereken Dibata denga Hana mupus telu anak dilaki ras dua anak diberu. Maka anak e me pemere Dibata. Selaku kita kalak Karo, pandangenta nandangi anak e me buah bara galah gedangku. Anak e me erta si paling meherga arah kerina erta, ntah pe anak e me segalanya. E maka adi enggo ikataken erta si paling meherga, segalanya, maka kai pe ikorbanken guna anak. Jadi, ntah kai gia pandangenta nandangi anak-anak secara pribadita, tapi arah Minggu KAKR enda, kita erlajar kerna uga pandangen Tuhan Jesus nandangi anak-anak erpalasken bahan khotbahta Matius 18 ayat 1 seh 5. Matius 18 ayat 1 seh 5 e menuriken kerna ise si mbelinna. I ja i bas paksa si e, reh ajar-ajar Jesus ndeheri Jesus, janah nina nungkun, "Ise si mbelinna i bas Kinirajan Surga?" E maka guna ngaloi penungkunen ajar-ajar e, idilo Jesus sekalak danak-danak, isuruhna tedis i lebe ajar-ajar, jenari nina Jesus, "Ingetlah, adi la kin kam tuhu-tuhu robah dingen bali ras danak-danak, asa ndigan pe kam labo banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Si mbelinna i bas Kinirajan Surga e me kalak si ipeteruk bana bali ras danak-danak enda. Bage pe ise ngaloken danak-danak si bagenda i bas gelarKu, ialokenna kap Aku pe." E maka arah Matius 18 ayat 1 seh 5, maka si menjadi penekanen poin si pemena e me, maka sekali pe ajar-ajar merupaken circle Tuhan Jesus, si jumpa pedempa ayo ras Jesus, si ikut melayani ras Jesus, bahkan si ngidah Jesus ngelakoken erbage-bage mujijat, Tapi kedekaten ajar-ajar ras Tuhan Jesus la menjamini ajar-ajar ngangkai kai si jadi sura-sura Tuhan Jesus. Dingen la menjamini maka ajar-ajar e penghuni Kinirajan Surga. Adi sibaba konteks gundari, maka si erdahin Tuhan, si aktif melayani, aktif ngikuti kegiatan-kegiatan gereja, la menjamini meteh kai si jadi sura-sura Dibata, dingen la menjamini penghuni Kinirajan Surga. Sebab si menjadi jawaban Tuhan Jesus kerna penungkunen ajar-ajar, ise si mbelinna i bas Kinirajan Surga, e me kalak si epeteruk bana bali ras danak-danak. Jadi engkai maka danak-danak si ipake Tuhan Jesus jadi role model bengket ku bas Kinirajan Surga? Erkiteken danak-danak e karakterna si pertama, la erelem-elem. Anak-anak la pendendam. E maka paksa la bagi ukurna, minter icidahkenna perasaanna. Adi merawa kin, merawa ia. Adi sedih kin, sedih ia. Ngandung ia. Janah danak-danak alu gampang memaafkan. Tapi adi kalak dewasa, enggo pe ikataken merawa ola seh benuari, tapi seh ngasa sirang kematen pe, banci la semaaf-maafan, la siperkuanen, erkiteken enggo terpatri prinsipna samapal, sada matawari pe ateku lanai. Si peduaken, karakter anak-anak e me polos, apa adanya, la gedang urak takalna, la perotik-otik. Ertina danak-danak e la perbual. E maka kai bas pikirenna e ibelaskenna dingen idalankenna. Tapi adi kalak dewasa, ue-ue pengubat, ue-ue gelah ula rubat, buk ngenca radu mbiring, pusuh ise pe la lit metehsa, dingen two face, bermuka dua. E maka, gelah banci jadi penghuni Kinirajan Surga e, harus robah. Robah maksudna labo fisikta si enggo metua, si enggo dewasa mulihken jadi anak-anak, lang. Sebab anak-anak pe, adi karakterna labo bagi danak-danak, labo menjamini penghuni Kinirajan Surga. E maka si jadi sura-sura Tuhan Jesus, gelah karakterta kerina bali ras karakter anak-anak si la erelem-elem, polos, dan apa adanya. E maka biak polos apa adanya, la gedang urat takal, e me si lit i bas karakter Abraham bage pe Isak. Erpalasken bahan ogenta, Kejadin 22 ayat 13 seh 19. Kejadin 22 ayat 13 seh 19, e menuriken kerna Dibata mperentahken Abraham guna mempersembahken Isak jadi sada persembahan gelehen i datas deleng i taneh Moria. Tapi kai si iperentahken Dibata e situhuna, Dibata hanya terjeng menguji kiniteken Abraham. Nah, kekelengen ni Tuhan, adi kita i bas posisi Abraham enda, iperentahken Dibata kita mempersembahken anakta. Terban kita nge, ula lebe mempersembahken anak. Kinatana mempersembahken senta, tenaganta, waktuta guna Tuhan pe, lenga kita maksimal. Megati denga kita jungut-jungut. Apai ka ningen anak buah barata. Tapi Abraham, amin pe Isak e anak semata wayangna, i ja Isak tubuh i bas umur Abraham 100 tahun, umur Sara 90 tahun. Adi menurut pandangan manusia, hal enda mustahil terjadi, sebab secara ilmu medis, diberu i bas umur 90 tahun enggo menopause. E maka Abraham nimai ketubuhen Isak e dekahna 25 tahun. Nimai 25 tahun e lanai ngenca ndekah, tapi tuhu-tuhu menguji kesabaran. Sebab kita guna nimai 5 menit saja pe megati kita bosan. E maka terkuan istilah, hal yang paling membosankan adalah menunggu. E maka menurut kronologis, uga Abraham ndatken Isak, janah pada umumna kerina orang tua keleng atena anakna melebihi engkelengi dirina, maka situhuna dari lubuk hati terdalam, pasti penggejapen Abraham mbiar, mberat, megogo, sedih. Tapi i bas situasi si mberat sekali pe, Abraham tetap belinen kehamaten, kepatuhen, ketaatenna man Dibata. I ja Abraham lawes maba Isak ku taneh Moria, bagi si iperentahken Dibata, alu maba kayu ranting, piso, rara api. E maka i bas perdalanen nina Isak, "Bapa." "Kai, nakku?" nina Abraham. E maka nungkun Isak, "Rara api ras ranting enggo lit. Tapi apai biri-biri si man persembahenken e?" E maka nina Abraham ngaloi, "Dibata kari si nikapkensa." E maka kenca enggo seh i bas ingan si ikataken Dibata, e me taneh Moria, ipajekken Abraham sada batar-batar ingan persembahen. Kenca bage isusun Abraham ranting i babona, jenari iiketna Isak, janah iamparkenna Isak i babo ranting e, jenari ibuat Abraham me pisona guna munuh si Isak. Tapi ilebuh malekat Tuhan me Abraham janah nina, "Ola bunuh anak e, ola ugapa pe ban ia. Enggo kueteh mbiar kam man Dibata, e maka anakndu si tonggal e pe la kam ertahan guna merekensa." E maka ipernehen Abraham ku sekelewetna, jenari arah pudina iidahna sada bajar biri-biri sangkut tandukna i bas waren. E maka ibuat Abraham biri-biri e, janah e me si ipersembahken Abraham jadi persembahen tutungen man Dibata ganti si Isak. E maka ingan e igelari Abraham Tuhan si nikapkensa, ntah pe bahasa Ibranina Jehovah Jireh. E maka arah enda teridah maka Dibata hanya menguji kiniteken Abraham dingen Abraham tuhu-tuhu patuh man perentah Dibata. E maka awal benana nari kin Dibata nuruh Abraham guna nadingken kutana ku kuta si bakal icidahken Dibata, seh ku Dibata nuruh Abraham guna mempersembahken anakna, kerinana ilakoken Abraham, maka kepatuhen Abraham man Dibata tuhu-tuhu lanai iraguken. Janah bagi pepatah ngataken, "Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya," maka uga kepatuhen Abraham man Dibata, bage ka me kepatuhen Isak man Abraham. Di tengah situasi si langa iangka dingen ieteh Isak, tapi Isak tetap ngikutken arahan Abraham. Tapi adi sinen jaman gundari, salah sada si menjadi topik pertoton syafaat orang tua paksa jadi tuan rumah, gelah anak megiken ajar. Bage pe, i bas rusur aku maba kebaktin ku sekolah-sekolah, langa pe seh i bas khotbah, mbue anak-anak sekolah e main-main i bas kebaktin. Si erbansa guruna merawa. Ertina jaman gundari melala anak lanai patuh man orang tuana, bahkan la mencintai firman Tuhan dingen la mehamat man Dibata. E maka i bas kepatuhen Abraham man Dibata, maka Dibata masu-masu Abraham alu mereken kesusuren si seh kel teremna bali ras bintang-bintang i langit, ntah pe bali ras kersik i tepi lawit. Kemenangen ngelawan musuh-musuh dingen bangsa-bangsa termotivasi nandangi kesusuren Abraham gelah ipasu-pasu Dibata. E maka arah enda nuriken, maka lit ulih i bas kita patuh man Dibata. Janah tambah tolena, ulih i bas kita patuh man Dibata, sue bahan invokasionta, erpalasken Kuan-kuanen 17 ayat 6 nina, "Orang tua gedang atena ngenehen kempuna, kemegahen anak-anak e me orang tuana." Ertina, lit i je rasa bangga antara sada ras si debanna. Tentuna gelah banci orang tua gedang atena ngenehen kempuna, dingen anak-anak megah atena orang tuana, dasarna orang tua e lebe engkelengi anak-anakna. Seh maka kekelengen si ibereken orang tua man anak-anak e erbansa anak-anak pe nggeluh i bas kekelengen. E maka enggo banci terjadi sikeleng-kelengen, rasa bangga antara orang tua ras anak. Jenari, si menjadi penekanen poin si peduaken arah Matius 18 ayat 1 seh 5, maka Tuhan Jesus ngataken, gelah ngaloken danak-danak. Sebab ise si ngaloken danak-danak i bas gelarKu, ialokenna kap Aku. Dasar Tuhan Jesus ngerana bagena, sebab adi sibandingken erpalasken Markus 10 ayat 13 seh 16, i ja paksa orang tua maba anak-anakna man Tuhan Jesus gelah ipasu-pasu Tuhan Jesus, tapi ajar-ajar Tuhan Jesus ngerawai orang tua, sebab pandangen ajar-ajar Tuhan Jesus kerna anak-anak keliru denga. Bagi ajar-ajar Tuhan Jesus, anak-anak e la kal pentingsa. Kerehen anak-anak e hanya membuang-buang waktu Tuhan Jesus saja. Terlebih i bas konteks paksa si e Tuhan Jesus sibuk melayani. Harus sigap menghadapi kalak Farisi si katawari paksa pe memantau pelayanan Jesus. E maka bagi ajar-ajar Tuhan Jesus, kerehen anak-anak e terjeng merepotken Tuhan Jesus saja. Tapi si jadi respon Tuhan Jesus justru ngerawai ajar-ajarNa alu ngataken, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia. Sebab kalak si bage nge kap si empuna Kinirajan Dibata." E maka Tuhan Jesus ndakep anak-anak e, jenari itamakenNa tanNa ku babo takal anak-anak e, dingen ipasu-pasu Jesus anak-anak e. Bage me mehergana anak-anak e i bas Tuhan Jesus. Tapi adi sinen jaman gundari, melala melalui media sosial, maka lit orang tua idayakenna anakna, iambekkenna anakna, ibunuhna anakna. Bage pe anak datken pelecehan seksual. Maka lit ka i bas paksa bertin, icobana igugurkenna anak e alu cara aborsi, minem obat. Padahal di balik si e lit kalak si metedeh atena guna jumpa tuah, tapi lenga jumpa tuah. Bage pe lit orang tua la mediate nandangi kebutuhen jasmani ras kerohanian anakna. Bahkan anakna e iterlantarkenna erkiteken sibuk erdahin. Lit orang tua ipaksana erdahin jadi tulang punggung. Lit orang tua bas salah kenca anakna, la akapna pas, irawaina, bahkan ipekpekna. Lit ka orang tua, kebutuhen jasmanina ngenca icukupkenna, kebutuhen rohanina ianggapna e menjadi tanggung jawab pandita, serayan Tuhan, guru KAKR i gereja, ntah pe tanggung jawab guru agama i sekolahna. I bas kegiatan gereja, lit orang tua rawaina anakna, bahkan pe pelausna nina, "Ndarat, ndarat, ola jenda." Tapi kenca bas snack, iijinkenna me anak-anak e masuk. Bage pe adi retreat ku alam, anak-anak ipediat jadi tegun si ercebah-cebah saja. Orang tua si ibadah. Bage pe i bas lit temanta paksana ranak kitik, ibabana anakna pulung, jenari lit ninta ngerana. Gejek nari pe anakna, lanai kita konsen. Si erbansa si ranak kitik e enggo tarik diri, lanai pulung. Adi anak-anak e lasak, lompat-lompat, kiam ku jah, kiam ku je, hal yang wajar erkiteken e kin dunia anak. Janah e menandaken anak e sehat ras aktif. Tapi si la wajar, adi Saitun si lasak, lompat-lompat, kiam ku jah ku je. Adi e terjadi, berarti masa kecil suram. Tapi amin gia anak-anakta lasak, i je perlu hikmat orang tua guna jaga dingen ngajarken anak e. Gelah kepulungenta tetap badia dingen serayan si ngelai ras teman-teman si pulung la terganggu. E maka arah kerina sikapta nandangi anak-anak e, maka seri denga pola pikirta ras ajar-ajar Tuhan Jesus si menganggap anak-anak e la kal pentingsa, ngejeki, ngerusuhi, jadi beban. Tapi arah Minggu KAKR enda kita ipersingeti mulih maka Tuhan Jesus meherga kal iakapna anak-anak. I bas Tuhan Jesus la lit perbedaan kalak dewasa ras anak-anak. Sebab i bas Tuhan Jesus kerinana kita seri i lebe-lebena. Janah firman Tuhan e berlaku man kerina manusia, termasuk anak-anak. E maka arah Minggu KAKR enda, mari kita lebih mediate, lebih mesayang nandangi anak-anak KAKR-ta. Sebab anak-anak KAKR e me masa kini dingen masa depan penerus gerejanta. Terjeng jenda me kerna Kata Dibata. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami, ipersingeti kami arah Minggu KAKR enda, maka Tuhan tuhu-tuhu meherga kal iakapNdu nandangi anak-anak. Maka Tuhan, ajari kami, gelah kami bersikap la bagi anak, la bagi ajar-ajar Tuhan Jesus, tapi kami banci bersikap bagi Tuhan Jesus si meherga kal iakapna anak-anak. Maka ajari kami Tuhan arah KataNdu enda, gelah kami lebih mediate, lebih mesayang nandangi anak-anak KAKR, gelah anak-anak KAKR enda menjadi anak si berguna, takut akan Tuhan, ia me bagi jadi penerus i bas tengah-tengah gereja. Terpujilah Tuhan seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.